Helo, Tim Baker di enw fi, a dwi yma I ddeutha chi am ddrama dwi'n cyfarwyddo hyn o bryd, sef Drowned Out, hanes y cwm Tryweryn oedd yn gynt yn Porth y Bydda, oedd yn llwyrus iawn yn y Steddfod 2007. Falle fydd rhaid ohonych chi'n gwybod am hanes cwm Celyn, ond mae sioe o'r rhain hanes y digwyddiad o 50 mlynedd yn ôl pan benderfynodd Lerpwl, dinas Lerpwl, bod nhw eisiau hangu eu gwasanaeth dŵr ac oedd eisiau adeiladu argau rhywle am Rhydan a wnaethon nhw benderfynu dewis y cwm Tryweryn sydd jyst yn y gogledd o'r Bala. Wrth gwrs, ac yn anwybyddu'r ffaith I ryw radda bod yna gymuned yn siarad Cymraeg o ffermwyr a bobl pentra yn y cwm. Be ddigwyddodd wedyn oedd rhyw frwydr anferth dros a hawliau'r bobl I fyw yna ac I gario ymlaen ei ffordd o fyw yn erbyn nerth y ddinas anferth yna. Mae rai yn deud bod Tryweryn a'r frwydr dros Tryweryn wedi creu y llwybr i'r cynulliad achos bod yn arwydd o hunan ymwybyddiaeth yng Nghymru. Manon Eames, yr awdures sydd wedi sgwennu sioe, ar ôl siarad efo pobl oedd yn byw trwy'r holl gyfnod a mae wedi creu drama wyrthiol sydd yn cynnwys y holl bobl oedd yn y cyfnod ac yn brwydro yn erbyn ei gilydd, Lloegr yn erbyn Cymru, cynghorwyr Lerpwl yn erbyn y pentrefwyr, a da ni wedi creu ar y llwyfan yr hanes yma efo dim ond 12 o actorion a bron dim byd arall ar y llwyfan. Fel mae sioe yn un heriol iawn lle da ni fel actorion yn y cwestiwn a mae'n noson anhygol o theatr sydd yn olrhain hanes sydd yn bwysig iawn I Gymru. Felly dewch ato ni, da ni'n agor ar y 11:15 o Hydref a dewch ato ni yn noson o theatr adloniant pur hefo neges rhywbeth I ddeud a rhywbeth I gofio. Cofiwch Tryweryn. Diolch.